Аз киргизчо хьалелар дий. ЦӀена мишта айда деза, цхьа къамаьл да, хьажал вай дакъа дац аьнна яхаш цо. Аьннад цо, или шоай мазхӀаба суннат да ма йоах из. ЦӀена мишта айда деза, или аьннад цо. Хьажал аьннад йоах яхар нохчашкахьара хьал ма дендарий вай, нохчаша аьнна дац аьнна да аьнна кегий дий. ЦӀена мишта айда деза. Хьажал, Элчано, صلى الله عليه وسلم, «صلوا كما رأيتموني أصلي», йоах. Аз деча тайпара ламаз делаш. Цудухьа Даьла Элчано ламаз мишта дора аьнна, цу асхьабаша хьадисаш да вайга пайхамара ламаз мишта дора. Эггара дукха пайхамара ламаз вайга хьадисачарна юкъера ва Ӏабдуллахь бин Ӏумар, Ӏабдуллахь бин МасӀуд, Ӏабдуллахь бин Ӏаббас, Ӏабдуллахь бин Ӏамр ибн Ӏас. العبادلة الأربعة оал царех, виъ Ӏабдуллахь аьле оал царех. Пайхамаро ший Ӏилма хьехаш лаьтта болаш бола, эггара дукха пайхамара къамаьлаш хьадисачарна юкъера ва из. Цу Ӏабдуллахь бин Ӏумарга гӀолла дода кхо мазхӀаб пайхамара тӀа, Ӏабдуллахь бин МасӀудага дода Абу Хьанифата мазхӀаб тӀа. Диъ мазхӀаб цу виъ гӀолла тӀадодаш да пайхамара. Цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара хьадисар къамаьлаш да пайхамара ламаз дувцача метташка, къаьстта киргизашка Ӏийдар дувцача метташка, йоах цо. Из къамаьлаш цо хьадаьд Ал-Мудавванатул-Кубра яхаш, Ибн Къасима риваят дувцаш, имам Малика мазхӀабах доаккха жай да, хьадис жай да из. Эггара керттера дола жай да из Малика мазхӀабах хьадис хьаэцар. Цу тӀа йоах цо, ламаз дӀадехкача хана пайхамаро кулгаш хьалаайдора, кхы айдацар. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалаайдора, кхы айдацар. Цхьа къамаьл да из. Значит, пайхамаро ламаз дӀадехкача хана мара кхы кулгаш хьалца ламаз даьдий? Даьд. Бакъдий из? Бакъда. ШоллагӀа йоах цо, пайхамаро ламаз дӀадехкача хана кулгаш айдора, рукуӀе водача хана айдора. Хьадис цӀена дий? Да. Значит, даьдий иштта ламаз пайхамаро? Даьд. КхоалагӀа йоах цо, ламаз дехкаш а, рукуӀе водаш а хьалвоагӀаш айдора кхаьннахьа. Из даьдий цо? Даьд. ДиълагӀа йоах цо, ламаз дехкаш а, рукуӀе водаш а, хьалвоагӀаш а, сужуде Ӏоводаш айдора. Сахьихь дий хьадис? Да. Иштта ламаз даьдий пайхамаро? Даьд. ПхелагӀа йоах цо, ламаз дӀадехкаш а, рукуӀе водаш а, юха хьалвоагӀаш а, юха Ӏоводаш а, хьалхара аттахьият деш а хьалвоагӀаш а. ВорхӀлагӀа йоах цо, хӀара движени мел еш хана кулгаш айдора цо. ВорхӀ хьадис дийцад цо, ворхӀ хьадис сахьихь да, доацар цхьан езар. Из ворхӀ пайхамаро даьд. Но амма бакъда цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара ше хьаийцар, ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш айдеш хиннавац из. Ӏаламнаха йоах, цхьан равес къамаьл хьа а дийца, цхьаннеца Ӏамал йича, цо Ӏамал ца яр слабагӀа хул. Но амма бакъда рукуӀе водаш а, юха хьалвоагӀаш а, кулгаш айдеш вар яхаш кхы асхьабаша хьадийцад. Цул тӀехьагӀа асхьабаш ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш ца айдеш хиннаб, ламаз дӀадехкача хана рукуӀе водаш мара ца айдеш хиннаб, ламаз дӀадехкача рукуӀе водаш хьалвоагӀаш айбеш хиннаб. Разный Ӏамалаш я цар. Абу Бакра, Ӏумара, Ӏусмана, Ӏаьлий ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалайдацар цар яха къамаьл сахьихь да, рукуӀе болхача хана айдора йоахар яхар даӀиф. Ну, шин тайпара да цар Ӏамал дувца. Цул тӀехьагӀа диъ мазхӀабага долча шин мазхӀабо йоах, ламаз дӀадехкача хана мара ца айдар суннат да, Малик мазхӀаб, Хьанафий мазхӀаб. Кхы ца айдар суннат да йоах. Шин мазхӀабо йоах, рукуӀе водаш юха хьалвоагӀаш суннат да айдар. Значит, диъ мазхӀабах ши мазхӀаб барт аьлар. Но массане барт тайна ламаз дӀадехкача хана суннат хилара. Цудухьа керттера жоп малагӀа дар из, Хьафиза Синдийчо белгалдаьд из. Е пайхамаро баь болх бий, цкъа айдеш, шозза айдеш, кхозза айдеш, каждый ден мегаш долга хьахайташ, бабу тахйир оал цох. Ер а суннат да, ер а суннат да, ер а суннат да яхар да из. Цудухьа ламаз дӀадехкача хана постоянно айдаьд, цудухьа массане барт тайна из суннат хилара. А рукуӀе водаш хьалвоагӀаш айдеш, ца айдеш хиннав из, значит, айдар суннат да, ца айдар суннат да хьалвоагӀаш. Сужуде Ӏоводача хана ши го хьалха оттабаьб цо иногда, иногда ши кулг хьалха оттадаьд цо, шаккхе мегаш да. Ӏоховшача хана кхаь тайпара Ӏохайна ваьгӀав из. Хьажал, иштта Ӏохайна ваьгӀав. Иштта Ӏохайна ваьгӀав из. Имам Муслима хьадис да из. Иштта Ӏохайна ваьгӀав из. Из имам Бухари, Муслима хьадис да. Иштта Ӏохайна ваьгӀав из. Из имам Бухари, Муслима хьадис да. Цу кхаь тайпара ламаз деча хана пайхамар Ӏохайна ваьгӀар бакъ да. А малагӀа дар да цу кхаьннех суннат да? Кхоккхе да, уммата барт тайна, кхоккхе суннат хилар. А дезагӀа малагӀа да, амма башха бац уж. Имам Ахьмада, Абу Хьанифата йоах, ифтираш, ер дезагӀа да йоах. Постоянно иштта хьавагӀе дезагӀа да. Имам Малика йоах, иштта вагӀе дезагӀа да. Имам ШафиӀийчо йоах, кхоккхе цхьатарра цаӀ воккхал дезагӀа да. Просто моттигаш юкъе вайца. Шин сужуда юкъе шин го тӀа ваьгӀаш дезагӀа да. Салам луш дола аттахьията ког хьачубайта иштта ваьгӀаш дезагӀа да. Йихийсача метте ког кӀур оттадаь вагӀаш дезагӀа да, но диъ мазхӀаба барт тайп, хьо цу кхаьннех цхьан тайпара хьо Ӏохайна вагӀача, Элчан суннат Ӏа даьрга, пайхамара даьча тайпара ламаз дерг. Но тхьовра вийца виъ Ӏабдуллахь вий, иштта вагӀаш хиннав деррига суннат массанега. Иштта. Ӏабдуллахь бин Ӏумари, Ӏабдуллахь бин МасӀуди, Ӏабдуллахь бин Ӏаббаси, Ӏабдуллахь бин Ӏамр бин Ӏаси ламаз дӀадехкаш хинна мара кулгаш айдеш хиннавац. Ӏохайна вагӀаш хиннав цу тайпара Ӏохайна вагӀа. Иштта ламаз деш хиннав Илисха-Юртара-Хьажа. Ламаз дехкаш мара кулгаш айдеш хиннадац цо. Иштта Ӏохайна вагӀа. Цо харжа куц да из. Элчано даь ламаз да из, Элчан асхьабаша леладаь ламаз да из. Цу тайпара ламаз хьахаржа де йиш я хьа, де йиш. Суннат дий, суннат. ХӀана ду Ӏа из пайхамара даьча тайпара, пайхамара из даьнна ду Ӏа из. Но амма бакъда кулгаш айде йиш я хьа, вешта йиш я дер. Суннат дий, суннат да. Кулгаш ца айдар суннат дий, суннат да. ХӀана, шаккхе никъ пайхамара баьнна да, аз даьча тайпара ламаз де аьнна да. Хьона выбор йолаш дола суннаташ тӀа суннат да из. Хьалайдеш хана башха баьнна бий уж? Иштта хьатта хьада Ӏа, или белаш духьал айдергда Ӏа, или иштта айдергда Ӏа. Кхоккхе суннат да, хьала Ӏа из. ӀотӀадохкаш хана лохе ӀотӀадохкаргда Ӏа, или иштта дохкаргда Ӏа, или нийсса Ӏохецаргда Ӏа башха баьнна. Кхоккхе суннат да. Хьалоацача хана иштта лоацаргда Ӏа, или иштта лоацаргда Ӏа. Иштта кхоккхе суннат да, иштта лацар бидӀат да. Иштта лаьтта вац пайхамар. Вот так надо стоять. Накха тӀа ӀотӀадахкадар яхача хьисац цар из. أعلى صدر яхар ер мичай? أعلى صدر ер я. تحت صدر оал нах, فوق صدر оал нах. Накха Ӏочакхбоала моттиг. Иштта. Иштта. Иштта латт хьан йоах, иштта латт везаш вац. Иштта латт везаш. Иштта латт везаш. Дац, тӀаккха харцахьа иштта Ӏоотта везаш хьа тӀаккха. Вот так. ХӀана аьлча иштта пайхамар лаьтта вац. صلى الله عليه وسلم. Цар кхетадаьд из цхьан хӀаман тӀара. ФикъхӀ хьадаккха ца хар дий, Ӏарбий мотт ца бовзари, фикъхӀ хьадаккха ца харо, цар харцахьа кхетадаь маӀан да из. Цар фу йоах, пайхамар иштта пхьарс хьалоацаш вар, пхьарса тӀа гӀолла кулг Ӏодохийташ вар яхачо, хӀа, ер хила деза-кх из, пхьарса тӀа гӀолла пхьарс Ӏобохийташ вар мича хьога цо. Ер яхар да аз, пхьарса тӀа гӀолла Ӏодахийта йиш я хьа кулг иштта, ثوب الساعد. Иштта хьалаца йиш я хьа. Е ثوب الساعد Ӏодохийташ вар яхачох лаьца цар иштта хьалоацаш вар яхар. ФикъхӀ ца хар оал цох, мотт ца бовзар оал цох Ӏарбий. Из цун бехк мара, цхьан сага бехк бац. Да, цхьацца дешанза болча наха, цхьацца дина моастагӀаша деш дола къамаьл дий. Уж кулгаш хьалаайдар, да, мунафикъ наха юкъе бохкаш хинна, жӀаргаш кӀаьнкал доахкарда хьалаайдаьд доху яхаш, цхьацца йовсаро къамаьл ду-кх ахар. Йовсарий къамаьл деш хьалас. ТӀаккха ламаз дехкача хана айде мича дезар хьа из? Дакъа ламаза диъазза айде мича дезар хьа из? ӀИд ламаза ворхӀазза айде мича дезар хьа из тӀаккха? Цудухьа айдеш дац кулгаш. Кулгаш айдар суннат да, Даьла Элчано айдаьннад. Хьикмат фуд цун? Хьикмат фуд цун аьлча, имам ШафиӀийчо кулгаш сенна айду Ӏа аьлча, إعظاما للرب, АллахӀ веза, воккха веза. واتباعا لسنة النبي, сай пайхамара сунната тӀехьа водаш, АллахӀагара сайна маьл бехаш айду-кх. Уж кхо хӀама да Ӏа кулгаш айдаре хьикмат фуд? Даьлагара маьл бехари суннат кхоачашдаь, пайхамара тӀехьа ваха суннат кхоачашдари, Даьла воккха вари. Мишта воккха ва Ӏа из Даьла? الله أكبر яхаш багах доал Ӏа Даьла хьо воккха ва. Из воккха хилар дега чу Ӏочуоттадаьд Ӏа, кулгаш хьалаайдаьд Ӏа, хьо воккха ва, хьо аз везан Даьла дац, ца даьд хьо аз яхар. Хьикмат из да цун, йоах имам ШафиӀийчо. Цудухьа вож хьикмат дац, вож йовсарий къамаьл да. Цудухьа кулгаш ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалаайдар уммата барт тайна суннат да. РукуӀе водача хана ший лоӀам болчо кулгаш айде мег, ший лоӀам боацачо ца айдеш ай мег. Шаккхе суннат да уж, пайхамаро шаккхе даьд из. Царна юкъера цхьа хӀама хьадеш водар, Элчан суннат деш водаш ва. А имам ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏаламнаха кулгаш хьалаайдар суннат да, ца деш хьо Ӏийча суннат кӀалдут Ӏа. ДезагӀа дола хӀама кӀалдитад Ӏа яхар да из. Но вокхо йоах, из ца айдар да суннат, наоборот. Ӏа хьалаайдар сунната духьала яй Ӏа. Пайхамаро айдаь дац яха къамаьлаш тохаш дац, кхоалагӀчар йоах, е шиъ вӀаштӀехьадеш. Духьал этта ши къамаьл дац шоана ераш. Шозза хьабаь пайхамара ши болх ба, выбор йолаш да белхашта юкъе белхаш да, хӀана аьлча, хьал иштта хьадаи, иштта хьалаци, иштта хьалаца выбор ярий хьона? Яр. Иштта лакхе Ӏодахке, лохе Ӏодахке, нийсса Ӏохеза выбор ярий хьона? Яр. Иштта хьалаци, иштта хьалаца выбор ярий хьона? Яр. Сужуде Ӏоводаш когаш отте, хье раьза вале кулгаш отте выбор ярий хьона? Яр. ХьалвоагӀаш хана Ӏохайна хьагӀатте, Ӏо ца гӀош хьагӀатте выбор ярий хьона? Яр. Кхаь тайпара, цхьан тайпара Ӏоха выбор ярий хьона? Яр. Иштта хьалаайде, ца айде выбор я хьона. Цхьа суннат да из. Цхьа никъ ба из. Иштта жоп деннад цох ахӀлу сунна болча кертера Ӏаламнаха. Кертера жоп из я, амма бакъда Ӏамал еш волчун цун ший лоӀам ма бий. Пайхамаро даьча тайпара цо ламаз мел деча хана, хьо санна гӀерташ ва цун ламаз. Пайхамара даьча тайпара даьдий цо? Даьд. Шийна харжаб цо, даже тужа боацаш бола никъ из бале, тӀаккха меттале. ХӀана аьлча цо харжаб из пайхамара баь никъ боландаь. Цу тайпара дикагӀа ду цо, может, ахтагӀа ду цо ламаз. Керттера дар фуд? Даьла Элчано даьча тайпара ламаз хьадар. Вот из да цу хаттара жоп из. Даьла товфикъ.